Madagasikara volaniko aminareo matetiky hoe ataondreo velotegna amin'ny politiky. Ny raha mampitokiky amindreo karaha ty. Alohany tsika ikoragna izy menitsika niany aroefo politique générale mazava ho azy fa ambarivo be ao misy raha tsy mazava ao za aminareo oa tsy maintsy priatiko fo ary za tsy mijitry parce que ambarivo be ty ndeha ro amy gouvernement ao adosiko agnatin'ny président Mikhail ro amy gouvernement ao ro ancien politicien tam fitondragna na tam rajojo na tam HVM na tam Andrandra Valomanana ataondreo tany malemy agnoregnana angady ambarivo be donc io tsy maintsy koragnesiko. Le politique générale nivolaniko taminareo teo hoe magnano dokitra ny reto mivolagna hoe fa ro politicien. Nagnino ma tsy azavendreo ino ma maha-politicien ro mba mbaraze anareo ty aby io fa tio fa moaka fa nandoa fero boko anareo mbola mivola fa ankatsara ampandroso aza badoegna le gasy zala aza badoenareo zay fa zay tsy bado tsy malagasy aneny bado hoe fa nitoetry ratsy ataonareo mahazatra anareo tagnanareo tsy mety mivonky io fitombenanareo tsy mety mikatogno io ny mampimenimenigny zay malagasy aboko nareo tsy megnatra reo isan'andro isan-kerignandro isaka fanjava isaka taogno isaka 5 taogno ro miova parole fa rythme-ndreo tsy miova tsinjikandreo tsy miova parole et parole hoy izy dalida zay azalahy marobe denareo io be anareo io ry sasany fakoala amy velotegnany politiky ry sasany fakoa masy volo fotsy amy politiky tsy manjary mbola le même cadence même rythme hoe hitandreo tsara raha ataondreo parce que ro magnano velotegna mampagnarivo tegnandreo za misy olo roe telo valiko eto niany amy politique générale ialako tsigny aminao dadandry zareo fa tsy dadako fanaty fa nalivoko fa ela za miambigny izy mamoa ndraiky mamelagna fa anao ne dada Ravalomanana apitraminao tompony atseniky question hoe nino marany tadiaviko nandrokanako ratsiraka zegny tokony question apetraka anao aminao za matetiky mivolagny eto hoe zay tsisy olombelogno alane olombelogno jiaby mifankatia fa koa fa raha tsy manjary zegny tseky voalohany question tokony apetraka anao monsieur Marc Ravalomanana amy tegnanao hoe nagnino ma za igny nandrongagna ratsiraka nagnino zany tariky olo nandrongagna ratsiraka question petraka zegny apitra amizay koa question magnaraka hoe anao navy teo ma nagnano nino andeha gnano nino tsaroanao volagna anao ne Ravalomanana olo be mavanty tsy tsara ho zay aminay avaratra agny ataoko hoanagna 4L daholo ny olo fotony zay tavaratra tamy boka hitanao tia 4L io boka tomobily taminay tagny ataoko isy frigidaire daholo ny tranon'olona rehetra olo be mavanty tsy tsara ary tsy doako nararotinao zegny tamy 2002 parce que olo tsisy soa koa tsy voavalinao aloha za malizo aminao monsieur Ravalomanana Marc nararotinao tamy 2002 vahoaka fa tsisy soa
tagny amin'ny korontagna anao nitariky fa ny tsy nampiasanao vita 5 ans zay baka le volaniko hoe anareo tsy politicien zava baka zay en français les français fa maro kajo ndraiky Macron fa ambelandrozy mankefa 5 ans nany izy miala io mialaka miala amin'ny valizinany karaha nataonay Sarkozy zay tsy nandrodogny Sarkozy fa zay fo nagnaboaka izy zay tsy tia izy zay hekajo izy tapitry contre anazy aia gagazo lazoly ke anareo zala fa teo nagnano fito taogno fa teo nagnano 11 ans fa teo nagnano 5 ans ko fa vita magnanova lakatody ko lamaka io fa nangreny ako izy nanday fa tsy mipody eo eky amin'ny avaratra agny ankaragna agny misy volagna karaha ty Marc Ravalomanana sy ny forongony Razozo sy ny forongony HVM sy ny forongony misy volagna zay amin'ny ankaragna agny tanareo nifio nifio koa napoaka migigo io tseniky nisy ingénieur na médecin tsy haiko nino savant na vita nagnapody nifio migigo parce que tsy possible mba ataova karaha zegny koa egny nareo mpagnano politika Madagasikara nareo fa teo vahoaka fa hempaka kajo anareo azo ataonareo l'escalier fanongagna les jeunes aminaka nareo tsisy velitegna olo misy velitegna zay baka tsy mianky amy rambahoaka tsy mianky amy rano firenena fa nareo le magnano kobaka ambava magnano anareo melela mavovava nefa nareo tsisy rapare zaho boka raha apetrako amy fagnontaniagna aminareo mivolagna politicien aby anareo zao mivolagna agnano zegny atsika magnino tsy ataonareo zao basy ambila président Macky miasa ataova le raha tianareo hitany avahoaka fa agnano marigny diavy eo fa nareo tsy endriky nisy raha action ataonareo tsisy raha ataonareo mila ravagny ty mila dozy ty président ty tsy magnaraka Ravalomanana raha mariko mba apetrako aminao koa fagnontaniagna faharoe nagnino anao nagnano autoproclamation valia baka est-ce que anao nagnara-dalagna anao nagnano autoproclamation 2002 avalia za aroe za araiky voalohany nambarako anao nagnino mo anao nandeha nagnongagna raha tsiraka fa tsy nambelanao nitapitry mandanany anao promettre za ko avy eo toko managna 4L frigidaire zegny hoe nareo vahoaka aia za tsy nenao Messi tsy Messi ny Argentine fa Messi Jesosy ndre Jesosy tsy nagna promesse tamy vahoaka fa ny raha nataony hitany vahoaka olo legna ty igny izy vahoaka nikaiky izy hoe misy olo jamba ao misy olo miady fahignana ho rebako ao izy navy nampiraty ny jamba izy navy nampitsangana ny maty fa nareo mivolagna mahay zegny hoe zay agnano zegny hoe zay agnano zay efa kajo kobaka ambava zay mila action réaction karaha ataony président Michael mais respect mon colonel igny olo aine hagnano raha aminay za boka izy io angala 3 mois izy io ravoravo piasany secret nazo 3 mois andro vavana petra ny vavana taony ary ny tanterahy
zahava izy magnara-jiaby mitety Madagascar. Izy mivolagna avec action en même temps et réaction. Fa anarô teo niala moaka nandoa fero tsisy raha pare. Monsieur Ravalomanana, ataoko anao hoe Ray aman-dreny teo amin'ny fitondragna 7 taogno, niana anao mbola magnano action volagna karaha regny, aiza le maha Ray aman-dreny anao zalahy? Soi-disant anao ka ino vahoaka sasany hoe dada zegny ene olo misy ajany, misy voninahitriny, tsy karaha regny fomba fivolagna. Matoa anao nandrongagna olo, nirongagnin'olo, zegny amin'ny avaratra agny atao hoe valy mifontriky fontraka. Za placenao monsieur Marc Ravalomanana, za megnatra mivolagna anao igny. Megnatra za. Anao mihitsy nagnano autoproclamation anao tamy 2002. Deuxième fois anao nikaiky ACCS ny tiako azovy nagnapetraka samboatinao. Anao boko vola président ne magnano amin'ny ara-dalagna, tsy nandika lalagna, ataonao efa tsy ara-dalagna le fitondragna. Nino ara-dalagna teo tsy hitako nino. Marc Ravalomanana, mba nino no ara-dalagna teo ambaraza? Ambaraza vahoaka 30 millions population de Madagascar. Mba ino? Akoatrany hoe ndre zegny mbola nataonao force. Le tikony biafinao nampiasa olo. Kanefa tsarova monsieur Ravalomanana Marky. Talohan'ny tikony etio nisy tranombarotra roso, nisy Somakodis, nisy la Marseillaise, nisy la 6, nisy mpanamboatra rabe tamin'ny état de Gotagny tomate en boîte ta Tombato tagny. Nandeha jiaby nravagninao. Siramamy tambilobe ndraiky ta Jamanjary nravagninao. Resaka fambolegna manasy, jus sy ny forongony, fruit sy ny forongony, tamfatry sava, niravagninao. Keniana anao ndevolagna fa le zalahy io magnano ary toanane ny ataony fa tsara. Izy koa tseniky nigadra olo. Tongona eto koa ny Marc Ravalomanana zao vola nigadrany colonel Michael. Tona po. Fa anao niaraka vita samboaty le lendemain fa nigadragadra olo ta. Hay. Niana dignanao zegny. Azafady Ray aman-dreny, tegna mialatsigna aminao za Marc Ravalomanana, za koa ivolagna hoe vangoen'ny retour d'âge zalaty. Non, sérieux, vangoen'ny retour d'âge anao. Na mety hoe voan'ny maladie d'Alzheimer anao, adignanao ny nataonao tsy nanjary. Un des deux, na anao voan'ny retour d'âge, na anao voan'ny maladie d'Alzheimer. Marc Ravalomanana, olo koa fa nataon'olo hoe dada zegny, mangalako pitra. Anao misy zafy, karaha tanao za misy zafy. Za tsy miady plasin'ny politika. Za misomary zafiko, za mitondra ry zafiko mirendra. Zegny raha tokony ataonao, somary zafinao ndesa mirendra ry zafinao. Magnanaova karaha professeur Phileas Fogg, tour du monde à 80 jours. Anao boko stéry alhamdoulillahi. Anao zao mitaniako question fatelo ny Marc Ravalomanana. Aboazé koa ny taratasy, nangalanao Somakodis, nangalanao tranombarotra roso, nangalanao la 6, la Marseillaise, jiaby regny. Aboa. Nagnitisakinao boaka, nagnitisakinao ambarana. Président Michael tsenky nisy raha naleny ndre poil de mouche araiky. Poil de mouche. Tsenky nisy raha naleny. Contraire izy magnatogny vahoaka. Izy mitandregny zay mpagnaradia izy. Izy mitandregny zay mpanonga izy.
Fanaro. Anaro jiaby magnano vazamody miata. No. Marc Ravalomanana. Ry sy teny ry tsy haiko ry gasikara faniry soa tsy haiko azao ve. Zanana service militaire. Agnatin'ny service militaire, na nagnano 1 an anao, na nagnano 25 ans de carrière anao, au plein feno éducation au. Matoa niany président Michael magnaja firenena nany izy parce que izy milanja grade amin'ny sorokonany. Izy tsy mila étoile tsy haiko la lune. Non. Izy tsy mila zegny. Ninazy raha tadiaviny hoe misokatra ho an'ny malagasy 33 millions izy. Fa anareo tsara zegny. Anareo misokatra ho an'ny vatategna anareo avy eo. Gadrenareo amizay olo mivolagna ny mariny. Maino président Michael tsy mivolagna za. Tsy mivolagna Zandro Joakim. Tsy mivolagna Zandro Fabre. Tsy mivolagna Luc Hervé. Tsy mivolagna Ranabavy Berzika. Ndraiky adinako agnarana Ranabavy araiky igny. Fotony tsapany heny amin'ny éducation nazony tagnatin'ny maramila tao hoe mivolagna raha mariny olo reto. Anareo ne raha mariny tsy tantinareo ry mpagnano politique malagasy isany. Raha mariny tsy tantinareo. Mariny, za tsy nifamatra. Eritrereto baka Marc Ravalomanana. Anao aloha tsy maintsy fiako anao niany fa anao tsy maintsy mipetraka amin'ny sezinao. Anao nangala Somakodis. Anao nangala Tranombato-Roso. Anao nangala La Six. Anao nangala La Marseillaise. Mba hainao fa 4% olo chômage tamregny. Tam fangalanao raha regny. 5000 et quelques pourcent chômage. Zany any magnabaranao isaka. 5000. Mba imaginez 5000 tamizany andro zany. 4% population tsy niasa. Very asa. Parce que niravainao les sociétés, la compagnie, les compagnies nalainy regny, io amizay nao nagnapetraka anao, io amizay nao nampiasa le olo madiniky. Za tsy mi-contre. Anao nagnantiko. Mais quand même, tsy tokony fanagna-panjakagna regny nalaino. Anao koa ny tia malagasy mariny tamregny. Contraire an'iregny tokony raha nataonao, tokony nakatsarenao, napetrakanao ho an'ny Madagasikara le raha nalainao. Anareo ne mangala rabo koa dignanareo le raha, zegny hoe. Oh, za tsy magnadigna tantara. Za tsy soloalako fa tantara tsy adignako babala. Abo koa za tsy ampaken'olo amin'ny tantara. Parce que place nakaeko. Niananao mandeha misolelaka amin'ny Sadeky. Igny koa Zandry sy teny nandeha agny amin'ny Sadeky. Oh, zay nantsony Sadeky miara. Oh, Zandriko sy teny. Mba dinio ihany le roa zaka atao ay. Hoe, ny Sadeky ane nitsakaraka le ZX Y satria tsy maripotra ny fitsanganana. Hay. Ino ma tsy mampamaripotra ny fitsanganana? Mba zava aminaka koa ny Zandriko sy teny. Ko ny ambigna anareo député, sénateur, anareo mpagnano politicien fo. Raha Jojo iny tsy nafaka to. Grâce zay atreniko voalohany. Wata teto sanandro. Nagnamejery vahoaka teto sanandro. Fa nareo iny jery namenareo vahoaka. Mba mbarazako ny Zandriko sy teny. Ataoko tianao 7e vice-président tamregny. Niananao président d'assemblée, adignanao ranao. Io ne volanko aminareo, aretigny mahazo anareo ary.
nanareo vangoeny maladie d'Alzheimer nanareo vangoeny aretigna toezana fananonga fa ny ohatra kabesonareo le radininareo parce que c'est pourri ny volagna za teto tamy kamisy hoe mba ambaraza kony ino exactement nitsangana SADC ino objectif tadiaviny SADC atao tamro nanangana izy tany Namibie nitsangana SADC 1992 34 ans niany misy an SADC mba ambaraza kony zandriko sy teny anao vola hoe vice-président olympique de l'Afrique, je sais pas quoi. Ni anano président d'assemblée, bambarazabuka. In objectif ni principal ni SADC. Ar in ran vitan SADC tagnatin 34 ans nisien. SADC ni zandriko siten, tsara ambarako anao, c'est une création. Création communauté développement de l'Afrique australe. Zany ny atao hoe SADC. Ro vangoeny maladie d'Alzheimer ndraiky retour d'âge zegny aretignyndreo. Zegny aretigny mamangorony retour d'âge ndraiky maladie d'Alzheimer. Zegny ny atao hoe SADC. Tsy haiko na anareo vola mahay politiky anareo zegny hoe ty création nananganana io SADC io communauté de développement de l'Afrique de Australie. Objectif principal ny SADC ary anao koa amizay agnatiny io ao ke pays anglophone mba ambarazako ino raha mivoatra agnatindreo membre SADC agnatin'io ro pays anglophone agnatin'io SADC io mba ambarazako iny anareo mivola hoe fa SADC aminakaro io sadika parce que ndea tanànandreo ay fo tsy vaomboatrandreo ndea amy tanànandreo ay fo vahoaka tsy milamigny akory atao fa niany zay nde riberibe nareo ndraiky SADC nareo io fa firy fois SADC tamitsika mba ino raha nataony SADC atsika nino ino mba boazako ny hoe tirana alabato tsy alabato izy ka mifidy tsary nisy vote réel honnête ta Madagascar rango nisy an SADC parce que voavidinareo peso SADC ambararo zegny za zoky be volagna zegny ke anao président Ravalo manana marke anao nagnano slogan anao aza matahotra nino fotsiny any raha nataonao zay tagnatin'ny fito taona ke zay mbola mino anao koa niany zay sady fa mavozo bokoa zay fa tsy mino alô mbarany marina ampotiko aminao président Ravalomanana zay sady fa tsy mino no matahotra donc soloa koa slogan azafady ambila président ne miasa izy nagnavotry zay tamy terrain anao juste tamy terrain Marc Ravalomanana ambaraza mbiagna anao juste tamy terrain tamy korontagna 2025 mbiagna anao juste tamy terrain tamy raha 2018-2019 azafady korontagna hely kabaro n'Afrique du Sud korontagna hely kabaro tsy regny feo ke niany anao ndy vola aminay fa hoe tsy ara-dalagna tsy aminany le fitondragna zao ty aminay vahoaka zo ara-dalagna ambila io izy aza tabitabegna izy koa tsy nagna promesse taminay vahoaka fa izy ny volagna ataotsika zay mety nitatratsika mba hiaignanareo vahoaka amy rariny sy ny hitsy fa anareo membre ny gouvernement no mamotiky ny tsara ataony mon colonel Michael
fotony hoe toetry ratsinareo fa mahazatranareo io magnano toetry ny lambodi tsy diara manjary. Zao fa tsy mino zay boka slogan azy tamy 2002 minoa fotsiny any aza matahotra zay zao sady fa tsy mino ny matahotra. Donc anao tokony misotronony koa anao président Marc Ravalomanana anareo tsy mba mizaha azalahy za nagname exemple te za tsy nangala exemple ngay W Bush za tsy nangala exemple tiako azovy Abdoulaye fa za nangala exemple tsara indrindra ho anareo ray aman-dreny zokiolo mialatsiny aminao mo général magnajo anao matsoko satroko elo hoe Désiré Ramakavelo za boka izy la nipetraka izy ny sisa taony magnanatra magnamia solution magnamia torohevitra. Io tsisy mamosotro zay baka io zay manona Mikael io miaraka maty amy Palestine anareo fa zatra korontagna ataova fo korontagna anareo aboko sambora koa zao be sambora izany Fabra sambora zandro Joakim Ranabab Berzik gatra zay ne toetry ratsinareo lambodivo lanko tsy tiara manjary Marc Ravalomanana misy volagna zay amin'ny ankaragna any koa mbarako anao koa faroeny lafa korindambona amboliagna sahogno raha fahitanay tsy nanjarike mbola ndidiranay temboy kelera koa jiaby zegny oabolagna mioko anao ndesinao madiniky mahare mandrena anao agnapitrako anao placenao iny e maraminy éducation bien nazony normal izy milamy izy tsy misawakawaka karanareo afanareo ne magnano le zalambany sarety igny ny agnomby mitondra entagna nareo misakasaka mo maheza megnatra nareo havako aby koa nareo politicien tsy haiko lagniny lohan'ny vodiny aby reo maheza megnatra tsy adalagna ny Ragnahary nagnano ratsy tokony hita maso nataony lavitry be baka agnanaovantsika caleçon agnanaovantsika string basy manova karaha zegny koa nareo fa teo tsisy raha nanjary tsisy raha nefa tsisy nino tsy za tsy mivolagna 100% raha tsy nataonareo nanjary fa mba siava tapimbava koa zao fa misy raka indro hoe cache bouche caché koa bouche nareo mangina koa fa tsy amenareo tamizay mbola madiniky boka zay nianatra tary amin'ny école vazaha Jamanjary tary mampianatra anay koa fa misy dieny amy directeur agny na misy dieny olo mikoragna aminany natano ino raha volaigny les enfants les doigts sur la bouche tsisy mahazo volagna zisaky izy mipody adoso amizay anareo manova karaha zegny koa les politiciens les anciens politiciens mettez vos cache-bouche et taille la route. Bonjour Nadja. Ah oui, ambla io izy ndenareo tsisy agnatra ataovanareo boka pourcentage atsika mikoragna zao vao 3 mois ataova boka pourcentage anareo nitondra tam proclamation nataonareo 2002 anareo nitondra nandrava fitondragna 2009 2018 2019 mba ataova koa 3 mois nitondrasanareo ndraiky 3 mois nitondrasany président Michael azahava amizay pourcentage zahava tseniky navantita amy vahoaka izy tseniky nizara casquette izy tseniky nizara ino kivety t-shirt tsy haiko nino non logique normal izy koa izy mandeha izy mizara vary parce que asara zo io zegny maha malagasy ny malagasy talohany tamy fitondragna ny tsiragna na raha tsiraka nisy ino gnaran'zegny ino
fatambary tsy haiko fatambary izy nezy ataony io normal logique anareo ndre mangala tahaka tantara histoire tsara tsy hainareo anareo tia hagnano farany savant hamono olo ro mandraiky nahay empaka zay zandriko nazy ro ne mihevitry vola be ndreo io milevigny miaraka amindreo kelera koa Michael Jackson mbo nitondra vola nany jiaby jusqu'à avion nany jiaby nilevigny Mandela ne misy vola mbo nandesiny Mandela fanagnana nany jiaby izy nilevigny firy mpanambola plus que nareo rebaka loso ro tsisy raha nandesindreo ndray laso raiky litre raiky tsy londreo nandeha mbola olombelogno koa mipendre magnamboatra mampisanjy fasinandreo mba aza magnambaka vahoaka zalahy kofa nefa nareo maeza lakatody agnarany aminay agny atsandrisa mijotsoa lanja fivenao modia nefa io sadek ro tsisy objectif principal ny sadek ko tsy ny ampanjary ekonomindreo ro membre ny sadek ro ampanjary ekonomia amy tanànandreo zegny aveny que de anglophone agnatiny zo ary nitsanganany sadek anareo volagny fa hoe sadek nitsanganany sadek après 1990 resaka apartheid tany Afrique du Sud nitsanga nicréendreo amizay le communauté de développement de l'Afrique et Australie 34 ans mbarapaka nagnino tsy Afrique jiaby midriky to mato Afrique jiaby tsy midriky bienvenue la réunion te tonga soanao mamans enfants mamany ambaka mody amizay merci fanazy collier permettre Robin assalamu alaikum warahmatullah ke rakakaraze volezanareo zay kaza ribiribenareo sadek sadika ro io tsy siasa ro zao nde ngorokarena aminareo koa ko misy olo magnakorotogna olo Madagasikara ao tsisy karaha sadek ary andiniky ro zao andiniky nino nagnino tsy dinindreo sur place ao raha tadiavindreo fa hoe mandalo zay mizaha insécurité mizaha ny économinareo quelle économie io nena maleko anao tamy robia zandriko sy teny zay malagasy nianatra na hera izy koa zay ambelanareo amy rariny sy ny hitsiny zay hitantagna économie Madagasikara io fa tsy andeha andafy fanagna pirenena ivela tsy andeha agnondragna fanagna pirenena ivela vola malota andeha ataonareo gauche à droite io zay mavita mitondra io ny vahoaka malagasy ny jeune malagasy fa anareo nagnanino anareo nagnanino vahoaka andeha vangoenareo arabika mitrotro du 1er janvier jusqu'à 31 décembre empaka lasosy zay ty mba tina ro mazave ho anabaviko nini zay mandre-piadanana izy fa zay kazakadalenareo eto koa zany vola aminareo vahoaka malagasy atsika 33 millions peuple malgasy atsika mivoleza ribiribindro io vola tsika vone mampampagnarivo ro ambaranareo adalagna Trump magnano raha ataony io za tsy tia Trump io fa action tony Trump tiako j'aimerais bien un black la teniko Trump agny 3e guerre mondiale c'est pas grave mba haiko mba nisy 2e Hitler ambony tany zandry sy teny mahino couleur anany nde couleur any politique nazy tsisy
Niany izy citron, amaray izy tiako mandariny, afaka amaray izy voangisy, izy jaune orange. Mipody tamy taloha. Sy tenany olo tamin'ny orange to niala izy ino, nitambatra miaraka amin'ny orange. Matoa izy niany mangorogoro, tsisy resaka fiavagnana politika zafady aminao zandre. Politique tsisy fiavagnana. Ary ololena fanamadiana paltoniny jiaby, tiako cravatte, tiako t-shirt, tiako string, tiako caleçon mille bande regny zay fa kajo empaka. Voa koa diskafa. Calculindreo ne karaha ro mila pitriky Madagasikara ho pays communiste. Karaha ataony ngai Poutine. Zegny boka mampilomero amin'ny Poutine. Calculnareo jiaby fa eko e. Mila hagnano communiste Madagasikara nareo. Raha zay tsy possible. Fa zare bribegna vahoaka. Zay république démocratique. Fa zay tsy mila andeha fiezy. Zay tsy mila andeha ribribegna. Nde vahoaka ny Rusy fotsy voafehiny. Amin'ny Ukraine ary izy miady. Poutine. Tsy megnatra. Ukraine hely matanjaka plus que indeo. Na iny tsy miady amin'ny Américain zako izy matanjaka. Na iny tsy miady amin'ny OTAN zako izy matanjaka. Aza ribribegna le vahoaka e. Tegna azafady aminareo e. Anareo ty solelaka tiagna ame fanagnana anareo sadika ame zary sadaika ro fa 34 ans n'existe avany sadika tsy hitako ny raha nefany indra mba nibloanga tagnatin'ny 34 ans nisiany sadika na hoe sadaika ho anareo. Ke eto za mitodika amitsika vahoaka malagasy fagnotaniagna telo efatra na amiako anao igny président Marc Ravalomanana mba tiako valianao fa diminy amizay anao ko olo madio mangarahara fa anao olo magnara-dalagna ho anao aboaza e taratasy nagnifanao impôt jiaby vola mbahoakany io vola mpanjakagna io aboabaka aiza nefa anao nagnara-dalagna na iny tsy sakinao aboaka aboaza e taratasy nangalanao mosomako 10 lasisy traombatro rosy jiaby re nataonao magmborono aby reto sympa aia taratasy mbola fa nazonao amin'ny aky nazonao tamy lalagna regny ane tsy miprivatizegny regny ane tsy nalafo mifanjakagna tamin'ny andronareo e fa magnino anao mahazo izy parce que la loi le plus fort nataonao. Donc anjaranao mandiniky ary tiako valinao za na iraha izandrilahy za tsisy problème ndraiky zandriko delila kely contraire za mitandregny izy ke anao koa tsy masaky ho volagna iraha delila kely magnazava aboa ty taratasy ty tragnombato roso ty sympa ty zegny hoe fa tsy eto zany le ribribenao chidon. Bon, idriky ambaribetsika maraparagnatsika izy fôtiny ry sasany faligny na de hoe samedi marefa mba te angalakajo koa nareo jiaby amy raha zegny alohatsika angala souffle iry ira lefako ty atolotroko ho andray aman-dreny manakaja jiaby indrindra ro ray aman-dreny promonay tam zany andro zany tam segony tam la taverne tam surcouf tam caravelle tam nouvel hôtel atsika jiaby miaraka mira izy ndao ary oh navy anareo bloc za tsy vo bloc nareo kelera koa nareo nde bloc za
ito fotsika niany mba nareo zay ela ito zany ndre bloqué nareo mandeha fotiny any ary loson vahoaka any fotiny any zay ka za riberibenao eto marque Ravalomanana aboa taratasy noir sur blanc anao negna fimpo ndreky anao nahazo tranombarotra sympa roso tsy haiko nino jiaby regny amaragnatsika izy tsy lava loatra tsy foiky Ambaribe tiako zala tanànanakahy io aboko tiako ro mpitondra aminay ao grave misy misy azo tonga western regny John Wayne misy anao mainginy ke aseva bloqué ndro amizay no misy John Wayne misy Cliff misy Terence Hill misy Bill Spencer amin'ny Ambaribe ao azala tsy haiko karakory nataonareo nivory to fa zam place nareo tsy solution ny couvre-feu tsy solution ny couvre-feu io ne volaniko taminareo teto e za koa tam place nareo déjà nareo telo atseniky les trois mousquetaires salut mama ely kizimbindrazana loup-garou tsy lany pani za koa tam place nareo rango vahoakany Ambaribe mivolagna nareo tsy manjary ndraiky Madagasikara jiaby mivolagna nareo tsy manjary za fa ny démission les jours vahoaka magnaraka za eto vola zoko be zay fa tsy mila anao asaia za koa mipody eto nde za tsy mandeha eto andra raiky andro re fo ro fa zoko be kelera malefo za mbola amindro niany tsisy non zala za koa tam place nareo telo Angelo Aliabudu la banane za fa ny démission alio alanandriagna tsy karaha alam-bahoaka anareo nivory couvre-feu ediny solution hitanareo tsy agnatin'ny jerinareo nareo isan'andro mivolagna hoe île touristique ampiroborobo ny faviany vahiny couvre-feu raha tondro azo mavahiny andeha agny andro couvre-feu mbambaraza ndray vahiny maregny tsy maregny raha volainareo izy tsy andeha agny tsy hainareo moa en Europe en fotoagna zio vacances d'hiver zany hoe vacances ny hiver mamaraparagna hiver na hoe vacances ny montagne magnino izy natao hoe vacances ny montagne parce que io moment ny européen jiaby mandeha montagne misoma gorisagorisa amy godra malandy neige maski magnano gorisagorisa zay tsy tia neige ro vazaha ko maro tsy tia neige satria hainareo maro amindreo vazaha tsy tia neige ino raha ataondreo ro mandeha magnatogna atsika agny parce que ro mitady soleil taniandro io tsy hainareo anareo OMC tsy haiko nino io taniandro io koa nazahoagna vitamine D zegny raha tsy ampy amindreo vazaha io vitamine D zegny mampilomero amitsika agny mitady taniandra mitady ranomasy azahoandreo vitamine D amin'ny aignindreo fa tsy plaisir ty edinao agny za tsy ne l'école nino nandaranareo zala
zegny koa tsy haiko T5 mais vitamine D zegny. Ah oui. Ke anareo nagnano couvre-feu. Non. Anareo meko tantara reo e. Taminay Tambaribe to. Andesinareo mandinika anareo OMC, tsy haiko OMC reto organisation de mafia et corrompu zay boka toko agnaranareo. Organisation mafia et de corrompu. OMC. Amin'ny Ambaribe eo. Deja tsendrika aloha zagnambara raha nisy taminay to aroe. Za mba nitandregny, mba nitsakaraka, eraky ny Madagasikara district préfecture faritany. Hoe mba misy préfet karaha tony préfet nay ty Madagasikara igny. Milaindreo tsisy. Aminareo ay fo misy préfet sagnagna. Angelo, kizay mindrazagna. Mangala ondra le mama utsy mikoafy zandre. Anao koa raha mbola vianao io anao tsy teny vahoaka any Ambaribe. Fa noho ny anao tsisy egnatra anao mivolanao gayara io. O préfet de police. Préfet de police anao. Ndre anao mivolagna. Avy amin'ny volagna zandrilako sy teny pelaka. Lehilahy be matronjaka karaha anao la mivolagna karaha pelaka. Non, oh, Angelo. Aboa ma lehilahy anao, ma préfet de police anao. Zay ny aven'olo jiaby mivolagna, ah io tsy préfet marigny. Io ny vanga fo io agny. Action ataonao, magnaboaka zay. Anao miala aminay io, raha zay isan'andro ambaranay tompo tanànanao, miala io anao fa zay empaka. Empaka tofoko zay aminao Angelo, kizembindrazagny e. Mba maheza tsy tian'olo nga. Za ndraiky boka tsy agnametsigna anao koa tsy ala io. Parce que anao miala io mahino velo tegna andeha tony. Anao koa azo place donc tsy azo place mampiadagna anao karaha zay Ambaribe. Zay neny tsisy jery. Parce que zay mampiadagna anao, zay mamelogna anao. Fa anao koa olo nisy jery Angelo, préfet n'Ambaribe, anao fa ela ny alanao to. Fa noho ny anao sagnagna, tsisy raha pare. Taminay teo mbarako anao Angelo. Anareo telo volaniko zay. Anareo zao boka za zao ndi volagna sy ty mba ataonareo. Ah, tamizay baka mba vitsy olo. Non! Ambaribe tsary vitsy olo. Tsary vitsy olo Ambaribe, mavandy. Fa misy olo taloha avy magnano vakansy, vita vakansy ndreo ro mody. Fa anareo zao ne tsy velogno, tsy mihina, tsy misiky mibaka antany misy anareo agny. Avy aminay eo de za sorogno, ataonareo fangalagna fotoka magnena koa, anareo mipetraka. Tsy taratasy, tsy carte d'identité, tsisy. Miambigny fahobeny carte d'identité, igny mbo mandeha magnamboatra carte d'identité parce que en défi de les trois mousquetaires. Raha roe nisy taminay to mbarako anareo. Surtout anareo telo lahy. Teo nisy mandrem-piadanagna roe mirala. Araiky amindreo zany nagnano agnarana izy. Agnontania zanany mipetraka ao Toulouse ao. Zany nagnano agnarana izy. Ary nandesiny mandrem-piadanagna izy. Tsy niany nomaly na nifagnamezako agnarana an'olo. Arakaraka action ataonao, agnamezako agnarana anao. Taminay teo nisy Orivahoaka. Ny Dida Mandalagna. Jiaby zegny aby agnarana nataoko izy. Za koa fa mivolagna hoe Orivahoaka na hoe ny Dida Mandalagna zegny. Zafady. Ko olo ny Ambaribe mahay zegny, azo volo zegny. Taminay teo nisy araiky un commissaire. Za nagnano agnarana azy X. Commissaire X. Nandesiny zisaky izy mandrem-piadana. Ino raha nataony commissaire X?
izy tsary nagnano couvre-feu taminay Tambaribe teo. Ambaraza tam fotoagnan'izy nitondra nandidina napaka taminay teo ka izy nagnano couvre-feu. Non, commissaire X tsary nagnano couvre-feu taminay teo. Nefa taminay teo fa nisy mafia, fa nisy mpangalatra mpamon'olo, fa izy tsy nagnano regny. Inona nany? Jery miasa. Izy tsy elano ino Makoba. Masake fa matreto vahoaka n'Ambaribe raha volaniko zay koa diso. Izy tsary ny elano ino Makoba. Vahoaka miaraka mahita commissaire X milamina ny zavadrehetra. Sauf raha nataony hoe ary tegna kasitrahako asa nataony mandrem-piadanagna izy midika amin'ny boîte de nuit regny. Izy mizaha abezabezanao ndraiky gabogabare ndraiky le actionnao fa io ne hainao fa olo ratsy ndraiky olo tsy manjary. Io tsy mila couvre-feu. Commissaire X tsy nagnano couvre-feu. Dida Mandalagna Orivahoaka tsy nagnano couvre-feu. Fa rô koa fa ariva jusqu'à kiakandra. Maromaro amindreo mpidirindro agny trenyky. Oui. Ndretseky ily misoma amy quartier io hall d'information io tamy Fisomane. Commissaire X baka lavy tseky jiaby fa minefa. Olo be mavozy commissaire X, mavozy Dida Mandalagna Orivahoaka. Fa narô aianta misy bara. Irô ndraiky ny mandeha agnaty bara plus que le vahoaka. Zay tamy commissaire X zay tsy nifezigny tamin'ny couvre-feu io. Non. Punition. Namangony commissaire X olo jiaby to. Anao nandeha amy lalabe ndendra matsana. Ke anao nagnano sorte vakilampory. Na hoe mini-zipo magnaboaka kiloty. Anao mpidirina agnatin'ny tomobily hely nany. Agny anao mandry. Fanjakagna matsara magnaboaka anao. Tsy nila couvre-feu. Tsy nila fizavagna carte d'identité zegny tamy commissaire X. Nandimby izy baka atao Orivahoaka Dida Mandalagna mandrem-piadanagna izy Zamala ampy Augustin Portos tamin'izy ministre ny intérieur. Izy koa fa vacances izy miala Tananarivo. Land Rover reny intérieur tamizegny. Land Rover mena ndraiky tafiny malandy andesiny Portos baka amin'ny intérieur agny mijotso Ambaribe. Masaka famatra olo famatra zegny. Miaraka izy mitsaka tamy baky tomobily koa fa mandeha antanana Dida Mandalagna ndraiky Orivahoaka. Olo tsy miasa loha. Contraire olo milamy. Fa zao izy. Za niasa tamin'io. Izy io boka manavatsy ako nafaniovanarana. Arlem teo. Mailatsiny aminao ray aman-dreny Trefy. Nampibiagna teo boîte de nuit voalohany associé ro jiamindry papako. Nampibiagna boîte de nuit Arlem teo. Za Dijito. Niaraka tamin'ny Zoukla Armand Tennis miasa andilagna io. Ry Clark, ry Hyacinthe, Dijin Diego aby regny, ry Clark regny. Koa fa vacances avy Ambaribe, amin'ny Arlem zay jiaby miaraka misoma.
Antony Saint, Antony Clark. Portos mandrepedana izy miala baka aminazy akamvera aminay ery ary le motsengy tany ditsony voalohany Land Rover roe mena malandy igny gragna io izy tsara ny volagna raty izy tsara nagnano nino tsara na mangolo doeky akoretsika jala maresaka ny volagna karaha zokibe boka igny izy midriky eo miaraka amin'ny manafinany izy mizaha hoe eheny tokotokony eny folo malomaloto tsy mariny izy koa zavana rety carte manafy anao koa tsisy taratasy tsisy carte d'identité anao fa agnatin'ny Land Rover igny izy miala amin'ny Harlem izy amin'ny number 1 izy miala amin'ny number 1 izy tamizay Palm Beach mbola Palm Beach izy Palm Beach izy miala Palm Beach izy andilagna holiday iny tamizay mbola holiday iny misy soirée to zegny tsy amin'ny carte d'identité de fa agnatin'ny Land Rover igny aria lazoly fanjakana matsara magnaboaka anao donc olo jiaby lamigny tsy nisy couvre-feu zegny teo olo roe maventy ny fandimby ny tondra teo naro toujours docteur après la mort ko olo tsy migroagny olo tsy magnena anaro tsara tesy tamizigny anaro nivakoloa tamizigny nde ny marigny aminany iny tsy saky naro volagny heureusement za teto ny vola foita ataonaro amin'ny prison io tsy saky naro volagny heureusement za ny vola tampoko raha ataondro amizay couvre-feu mo anaro magnano zay dokitry anaro eto mpagnano foita amin'ny prison ao magnaboaka olo mandeha mission alignandra magnena komodiky anaro niany andeha mpagnano zay couvre-feu normal tsaiky lehilahy tsaiky magnano jiaby manjary foire amin'ny Facebook eo mampibiagna feno parce que couvre-feu raha ataonaro fa tsy couvre-feu tsy karaha zegny atao mitondra anaro ne zatra alignandra tsofotro andra miala an-tragnonaro amin'ny vady aman-janaka anaro andeha agnatorona ny za raha tsy mety an-tanàna oranaro andeha za tsaikitsaiky magnano gadroenaro aza atao dokitry zay zala zay tsy dokitry zay ty teo niala fa zay tsy nandroboka zaza zay tsy magniraka olondao mamaky rindao vonia rindao ty raha tsary nisy taminay teo raha ataonaro io tsary nisy taminay teo tsary nisy alajaza zegny fa koa masy misy raha io fa koa masy misy ary tseniky nefa maro préfet ny fandimby teo tsary nisy alajaza zegny maro commissaire maro brigade nandato tsary nisy commissaire tsary nisy alajaza zegny taminay teo nisy brigade commandant de brigade nanambady ango vavoko baka zegny mandrepedana izy Marius la azovy olo tsy mavozo Marius taminay tambariobe teo mandrepedana tonton vadinzy ango vavoko valy ta ologno aminaka lio araiky aminaka zay jamindry tonton Marius mandrepedana izy misy lera za mihitsy ndro mitongo izy tonton nianja lasa amity alohatsika andeha mpanombiky elo zay jiaby mandeha mpanombiky izy andeha gnano ambiaso fa izy avy eo izy mizanao ke anglais anao koa hitany tsaikitsaiky izy magnatonga anao moramora aia carte d'identité nao zafady eo izy izy tsy magnano action ke hoe androboka boatin'olo na hoe androboka ambiasony non izy magnatonga olo io moramora bon anao tsisy carte d'identité izy amizay mikaiky manafinany ory zala ndesagny ty agny anao brigade egny amare izy mikoragna aminao olo benao na hoe olo vadinao na hoe olo raha vavinao na raha lainao
ka ina mitondra carte d'identité nao tsy nandesinao fa antragno fa anao koa tsisy carte d'identité anao taony Marisy masaka edy Marisy tsy mitokika aminao zegny raha nisy taminay teo même izy nifindra tantragno bozaka i tsy miova action fa nareo andeha magnano couvre-feu la ory avako aby hitanareo tagny France nde maziny tam 2000 firme maziny nisy action fa nisy teto grave nanafiky ino ty hebdomadaire de nagnano caricature ny Mahomet igny nanafiky igny ro 2 jours après ro nanafiky ino ty Bataclan ta Paris zay miasa aligny amin'igny à 200 mètres miara Bataclan io za miasa magnano dépannage agnatin'ny salle théâtre io boaka tany taty olo jiaby mifanjevo za lany fogna olo jiaby milefa za tsy milefa zany za ino ma raha mandalo antany taty Allahu akbar vidéo ndazy igny mbola igny nareo koa iza za amizay lany fogna ndraiky manafonaka ino ma raha mandalo ny atakendreo Bataclan la France tsy nagnano couvre-feu nefa maro olo naty tamy Bataclan 4 olo naty tamin'ny Hebdo Charlie la France tsy nagnano couvre-feu ino raha nataony la France béret rouge béret vert béret noir la journée la nuit matin midi soir patrouille anao isan'andro eraka lalabe la France anao mahita maramila aroy telo efatra mandenderaka ny tanàna anao mandeha magasin zay anao avozy hoe azala koroko olo aby reto ro tsara nanakina olo ro tsy misava olo ro mialma ro amy radio ndro mitaezana andro fa nareo solution nareo couvre-feu non tsy zegny ny solution anareo koa mitia mba rio be anareo mijotsoa sur terrain fa tsy polisy tsy zandary regny zandary regny mamijery zegny raha ataony zandary polisy ro koa mijotso sur terrain midriky agnaty bara ro katsa karaha ino nataonareo tamy Covid-19 masaky efa matra anareo action nataonareo tamy Covid-19 ro marin aby ro magnano la patrouille ndraiky zandary ndraiky polisy aia ro mandalo baka ambony Gaskara igny tanànana Asenganinga io baka ambony Gaskara igny ro mandalo ro midriky amin'ny Ankoay igny agnarany fo mifody fa ro mikatsa agnatiny ao zay kazakadalegna vahoaka jiaby tambony Ankoay tao volagna témoin raha zegny anareo mila agnano affaire malotonareo baka mody couvre-feu ataonareo ndeka nanavy ndraiky vorondolo ndraiky mpamosavy mandeha aly fo mbola misy mahita ino tsy karaha ataonareo mba imaginenareo tseniky baka les vacanciers les vacancières les étrangères avy andina amy restaurant ary olonosy be io tsy miboaka koa tsy tsofotro andro alignandra mandeha restaurant za zao nidriky restaurant ky nde za mbola mikomandy anigninaka 9h30 10h moins quart anigninaka avy za mbola mihinaka zany ty roasinareo kelerako volanakako nagnefanoaniko amy restaurant fa tsy anareo zay raha mba nidininareo amy kabeso be nareo maro babaoary eo ro olo jiaby ro matao ro miala baka ty mandeha vakansa igny ro hempaka gadra mazo ro aty ro fa kajo miza enveloppe lavalava koa fa misy enveloppe misy sariny Mariany olo fa mitreky ambilao atseniky androboka ambiance
Lerany ambiance vita rova manokatra enveloppe misy sariny Marianne. Parce que taratasy mpanjakana. Zegny amin'ny andafy aty taratasy koa fa lavalava. Ny sariny Marianne amin'ny ilany volagno fa taratasy mpanjakana. Ro fa kajon'zigny baka ty, ro mandeha vakansy amitsika. Ro mba de soulager, mba diady, mba hoe alhamdoulilah rabbil alamin. Fa tsy zegny zay nde ataonareo couvre-feu. Zegny tsy solution. Tsy solution. Manova karaha nataony tompoko la X commissaire ndraiky tompoko la Ampio Augustin Portos. Simple ane zegny. Simple. Misy tanin'olo maditry. Mitivitry olo mamon'olo mandilitra Marseille. Isaka anao fao marandray, anao maregny règlement de compte à Marseille. La Réunion, la même chose. Izy io. La Réunion tsara nagnano couvre-feu io. Mayotte autant. Patrouille fo. Aboko patrouille. Mandaigny elakela tragno jusqu'à amin'ny lalagna mipotika amin'ny jardin agny. Agny tokony andehananareo agny. Fa tsy eo nareo mandeha château d'eau, poro, ambalakatakata-amboditsakoagna, andeha l'hôpitaly, lalabe principe, grande route fo andehananareo. Midira agnaty kôtsotsôron'ny tanàna. Eko anareo amizay fa magnano patrouille. Fa tsy magnano patrouille du salon. Baza badoegna li olo zala. Et le pire, tchèque les organisations des mafias et des corrompus de Nosibé, OMC, Néo. Ba mangala olo may mga rédaction na ro havako aby. Mangala olo mahay mangan rédaction. Fa tsy olo kôtsôtsôron-drary baka bima-pe agny. Asianareo mga rédaction, le rasoratiny tsy mivolagna. Akory mataonareo tsy angala olo karaha re, bado karaha naroky. Sady gilany goa, magnano karaha toniky diako toniky tiako azo Toto, Robert Toliara ndraiky siteny, gila ndraiky goa fampitatana baka. Samain samakany makany, orange ndraiky citron. Parce que karaha zegny koa ataonareo. Anareo bado mampiasa olo bado, rédaction tieny. Miredigera tieny. Tienao izy mivolagna gasy. Tienao izy mivolagna gasy ny Atimahory. Tienao izy mivolagna gasy ny La Réunion. Tienao abe, ino volagna anany. Izy mipublieko taminareo no moaligny. Non, incroyable. Regny olo journaliste regny. Expression décrite tienne. Za boka nde volagna zay fety fa zay tsara hainy aby expression décrite zay. Ndraiky tsaiky ny T4, T5. Ataoko hoe ambanimbany zegny. T3 mahay hoe expression décrite. Fa journaliste nareo zala. Non. Aminaka, désolé zandriko bebel fa anao tsy journaliste. Manoratra tsy hainao. Tsy teny gasy. Vazaha zay boka blanco egny ary. Nde gasy fotsy tavoboaka anao ka nde gnano vazaha. Charlot. Moi parti là-bas descend en haut. Remboka le olo volana hoe monter là-haut. Hay. Izy fa nongagnabo anky mbola hoe monter là-haut. Ao descend en bas. Fa descend. Monter. Fa tsy fatao hoe descend là-haut. Descend en bas, monter là-haut. Remboka olo magnano karaha zegny. Ry bebel regny ane zegny. Magnala barakategna. Mialatsiny tsy za magnambany anao zandriko. Fa za teto faela nagnambaranao. Mianara tseniky magnano rédaction. Mianara magnano expression du texte. Io anao va magnano
rapport. Aia nareo mamaky rapport nany? Non, za namaky raha tamy vola. Déjà tseniko zandriko bebele. Hita mihitsy hoe anao tsy zanaky ankarana, anao tsy zanaky sakalava. Baribary amy fanoratanao n'izy igny. Za mpianatra anao raha soratinao. Voalohany anao manoatra hoe aleva zay tsy volagnane. Aleva zay tsy volagnane zandre. Aleva ono. Non! Raha natao fo terme nahazatra fa zay tsy m'existe. Ko no mianatra teny malagasy. Indrindra fa teny malagasy patry. Aleva zay tsy volagna gasy. Aleva ono. Non. Nde sofinao mitandregny izy fô tsendriky. Misy mpampianatra zay nampianatra za tamy classe de 5e. Ya, izy nampianatra za 6e, 5e, 4e, 3e. Tampy flotte teo. Zanaka anazy mipetraka agny fary a Paris agny. Randimby. Ramose Randimby. Olo niatra tampy flotte teo mais Ramose zay prof malagasy. Ary mpanoratra malagasy. Randimby. Indra nambaran'izay. Anareo koa fa mamaky teny izy izy. Na anareo manoratra izy izy. Tonona mare zigny baka regny sofinareo e. Mety moa raha volaniko zay sa tsy mety. C'est un professeur izy en plus. Université. Izy nampianatra zay tary. Nareo koa mihira ozy izy antragno. Ataova mare hira nareo e. Arignesanareo raha volagninareo aminany sa tsy aminazy. Mivalagna sa tsy mivalagna. Ke anao zandriko bebele ameko solution no. Raha soratinao vakia mare regninao tompiny. Oui. Mety moa raha volaniko zay sa tsy mety. Aleva. Ono. Anao ne mampangala ono olo. Dikan'izay tsy mo aleva ampiasainao. Zandriko. Ala ono. Zegny anao eko ankara. Fa aleva ono anao boko. Non, zandriko bebele. Soloa phrasenao io ala ono. Fotony anao ndeha agnambara. C'est ce qu'on dit en français zegny le araiky ataondro hoe impératif. Le hoe mandidy. Parce que anao ndeha hitantara. Anao ndeha hivola. Ala ono. Soloa phrasenao zandry. Araiky zay. Impératif volako bebele tsy koa ataonao apéritif. Apéritif olo katsa. Fa ty impératif na hoe mandidy. Parce que no andidy ndeha agnambara raha. Donc ala ono. Fa tsy aleva ono. Oh, malagasy very. Ndeha ajojo mba may volagna hoe mila kapoaka za migiaka rano madame. Mila kapoaka migiaka za rano. Mba faheko edy izy ajojo. Mandidy anao dikan'izegny. Parce que anao ndeha agnambara raha ala ono ry avako aby. Zegny. Raha nisy amy zegny. Amy karaha zegny. Fa tsy aleva ono. Aleva ono zegny tsy vola. Fa raha mazatra anareo. Ary maro atsika gasy zatra zo. Tsy volagna aleva ono zegny. Aleva zegny ça ne existe pas. Ala. Mangala. Aleko raha ty. Ala. Fa tsy aleva. Atara aleva. Aboko raha soratinao zandriko. Non. Ambaribe misy lycée. Misy l'école. Misy prof malagasy maro mahay Ambaribe. Anao koa fagna rédaction. Magnatonga ro prof de malagasy regny. Zay niany ny vore. Zegny raha tapaka an'ro to. Ke mangataka zaho. Ampianareo koa zagna rédaction nakaty. Baka za mare tsy volagny zoky be. Tsy asasainy zoky be. Za tsy magnasa anao. Fa za magnitsy anao zandry. Tsendriky tara anao zao koa mipody l'école mianatra teny malagasy. Anao koa tena journaliste. Izy volaniko aminao teto tamy Robiegny.
Zocrifin ry anao koa tianatra plus ndao magnatony Zocrifin Tananarivo izy mampianatra anao gratuitement ataoko zagnano intermédiaire anao amin'ny Zocrifin Rakotomaro ampianariny vrai journaliste anao fa anao zay ajandroko pourri tegna pourri anao topy tsy mamaky raha soratinao anao boko mivola hoe manomboka folo ora alina agnatiny 5 andro. Couvre-feu io zany misy commencement misy finition donc izy koa zany commence 22 heures aligny zegny edy tsoko tono marandraigny koa 22 heures zegny ambariko anao sandra misy natao hoe soir misy natao hoe nuit izy koa fa commence 21 heures zandriko bebedy igny natao hoe nuit manomboky 21 heures fa izy koa manomboky 18 heures jusqu'à 21 heures igny nataony vazaha hoe soir zegny aviandreo mivola hoe bonsoir haly amizay reo magnano bonne nuit zegny aviany ndre amintsikany fo misy zegny tsofotro andre hariva andre haligny andre mba mianara zandriko mianara frère fa aza magneka mian'olo vola pour rien mandeha mikapokapoko kapoaka morabalatsaka anao boka io tokizan'olo jiaby amin'ny Facebook ty moa malagasy karakory boko anao nisy raha soratinao zana mango nitsakaraka amy dictionnaire encyclopédie malagasy naka za tsy nita raha soratinao hoe ino ma zy zay tsy maintsy zandriko tsy maintsy io moa araiky tsy maintsy mitambatra fa tsary nisy maintsy zegny mbambaraza koa ny volagna malagasy aia misy maintsy nasaraka anao tsy ndraiky maintsy tsy maintsy raha araiky mitambatra fa tsisy moa malagasy maintsy mba zava aminaka koa zandriko bebely aboaza dictionnaire anao mivolagna zegny tsy atokagna anao maintsy atokagna anao malagasy baka io manao ty podiana l'école zandriko sérieux raha ambarako anao zegny podiana l'école za koa nigagandreo namanao miaraka miasa aminao soi-disant journaliste karaha anao reo tsy mba magnitsy anao zala donc anareo samy gila fampitantagny za baka nataondreo amy gendarmerie za baka soratra gendarmerie nickel parce que ro hainao nisy éducation nataondreo amy maramila ao amy gendarme za fa baka publication gendarme tanao za tsy nikagny koa parce que raha soratindreo mazava fa koa raha soratinao bebely non arrête anao kaza magna rédaction ndrenao magna rédaction n'olo maty fo za tsy te volagna aminao fa za koa topo kavagna maty ke nataonao rédaction havako maty anao toriko gadreko anao fotony anao volambolana fahatany manao ratrotra fahatany anniversaire laisse tomber tsy maintsy mbambaraza aia amy teny malagasy misy hoe maintsy zafady zandriko bebele tsy maintsy io mitambatra mo araiky zo enao mo zegny teny araiky volagna araiky fa tsy misaraka anao bokona anao ohatra hoe ino zegny fisasagna karapanondro zandriko bebele fisasana karapanondro karapanondro ma mety sasagna amin'ny andafy aty tsy enky nisy nanasa karapanondro andi sasana ino ma karapanondron'olo akory ataony hotavely koa ande sasana non zandriko bebele volaiza nga anao koa fa tsy mahay mampiasa le impératif na ny hoe ny mandidy anao za magna rédaction non tsy mety aminao zandriko magnatonga prof malagasy amy lycée na amin'ny masera na frère maro mpampianatra malagasy za sûr ro gnamianao cours gratuit
ro koa tsisy kaiza azokonao za mampianatra anao volagna malagasy surtout volagna kara même volagna ratsotsika mbola eko za koa nagnano volagna ratsotsika anao volagna babaka varatra edy zoko be zao volagna ratsotsika karaha izy migaka rano ben oui 17 ans koa zany egny ndraiky ro io fa za ndraiky mamaly ro valioko volagna kara ro amizay mombomba aza toa zany lesy ty da fataovy le teny mametimety na ino nareo aiko nakatrenao ro samy mianatra io miafatra ro azoko aboko anao volagna hoe tsy haiko mivezivezy ndre frazenao tsy haiko feky tsy haiko magnino tsy maintsy mivezivezy ya misy ny fisafona ataon'ny mpitandro filaminana tsy maintsy mivezivezy iro fa izy zava-karidanteka boko koa na mampiasa moa tsy maintsy mivezivezy hay atsika ty tsy haiko na anao tsy mahay manoratra na le olo vory taona tsy mahay mivolagna fa mila fagnamboaragna marina ro amin'ny organisation des mafias et des corrompus nambario be ty OMC nay ao baka zegny organisation des mafias et des corrompus OMC non franchement zandriko malahelo milaza aminao hira igny aza mangala baraka tegna zandriko alenao baraka loatra zay azokonareo journaliste an-tanàna to zay tsy nagnano karaha ndre olo mitandregny zay gnano journal olo ravoravo journal olo tandregny zay gnano émission ravoravo émission zoky amady émission zoky be émission fulany aboko raha grave nataonareo zandriko bebe anareo ndraiky le caméramanno tanareo émission nareo nataonareo ndraiky monsieur le maire grave raha nataonareo igny ça se fait pas ho izy ny vazaha tsy fatao amy lalagnany audio visuel en tant que anao journaliste et caméraman zalaho io tsy haiko niantatay izy ma caméraman izy anao koa fa magnano débat président karaha igny na nareo mampiasa caméra reo tsy haiko na misy aminareo mety mindrana caméran'olo ataonareo montage araiky ny vision monsieur le maire araiky ny vision anao en face ça se fait pas bebele ndraiky la olo caméraman nareo io mba raha izy tsy fatao mangala olo profil amy débat na interview ko caméra mangala anao toujours tsy hitanareo nanaovandreo maire Diego en face nde izy nitsangagna nde izy nagnano karakory nde masonany boeliboeliky samy caméra tamy fasinany sintrana koa ranao tsy niboaka sora sintrana koa le animateur anareo igny tsy niboaka sora ny visionnaire direct maire fa tsy zay nareo angala sary caméraman mangala sary anao profil balaeny raha igny bureau komikorontagna ben la mairie io naboaka nareo jusque nareo navy amy fasiny maire non za sûr caméra nareo mavita magnano montage za sûr je tsisy caméra tsy mavita magnano montage za ty mba niasa farany nagnanaovako journaliste zegny antony GG Rafarala na Élysée Rafarala amy production making journaliste niaraka aminakay caméraman niaraka aminakay zay baka magnano reportage mandra-paviany amy studio fa vita montage nay agnaty tômôbily amy caméra fa zay magnano montage zay avy amy studio juste commentaire tindreny amy sary alefa la sauce voavoariva miboaka caméra io anao mibaiko caméra fa tsy caméra mibaiko anao zandriko za sûr caméra io mety anaovagna montage fa noho ny abadoanareo anareo magnano zay raha mety aminareo mianara zandriko tsisy olo volagnin'olo mianatra nde olo misy 20 taogno 30 taogno mangala baka
anao ny mbo tsy tary mbola be carrière anao no koa tiantao momba journaliste conseil meko anao zay zandry bebely fa koa olo magnasasanao Facebook zandriko za malahelo e fa anao manavina maly afaka raha fomba fiasa non sora io tsy mety hovagna fa jery zandry mety hovagna matao olo jiaby mikritike anao bebely raha ataonao tsy manjary dinia zegny no avinao mare amboara mba hatsara fa aminakana ro tsisy professionnel tsisy normal amizay nareo beko ndriry io zao ve organisation de mafia de corrompu ndry azao vi Angelo bad sam badky akory matao ke zegny izy avako aby mitodika aminareo za monsieur Angelo préfet Nambarube anao miala simple anao miala frère ty fa tsy hoe tsy fitiavagna anao fa zay empoka anao za Lambarube ngosana bavy miala anao zandroko voninahitry miala asa atao karaha io anao ny mbo jeune ka zegny izy avako aby ny masaka anazo narosy tetony any isorako anareo tandreny jusqu'à ny farany sy teny Dada Ravalo OMC Nambarube organisation des mafias et des corrompus anareo jiaby fetiny miala ambila président ne miasa miala zay hevahoaka tsy Ambarube zaraiky zay tiegny malalaka fa zay tsy nitebiteby isanandra amin'ny fiaignan'ny vahoaka ndray commissaire exige hitanao misy winy makoba amy tagnana zegny io tsy mamangolo fa zegny fo mitagnany winy makoba iny tsy miala tagnanany fa tsy mamangolo fa noko fahitany tsara dalagna agnatin'ny tobily hely nany hop lazoly matsaro izy magnaboaka anao tsy matsaro izy anao ofo mametraka mandram-piogna amitsika jiaby samy mandry mafoategna amare koa angataka amindragnahary sy ny razagna ciao bye